ngasi phongkiba tongan tongan ba manipuri se phongsing amasum thokiba thawdo wa thoksing digi maru oibi I pausing khonggasaraga manipur top channel gi maikei digi miyam da thamjage ahanbada kana gumbana nupi man bising maram chadana phubada miyamna khamjinbagi mahut hennadum Phujilli Leibak Thibani Santa all Manipur nupi manbi association amana sinduna transgender day of visibility ga mari leinana imagi phanek haina mingthonba mama oibisingna selaba phanek sing nupi manbisingna khudol tamkhre sekonda leiba sathil ita amadi amana office ta pangthokiba achamba thoramadu all Manipur nupi manbi association gi secretary Santa Khurain hai thoramasi Manipur leidiba transgender singi state level apex budi ma oidiba all Manipur nupi manbi association sinduna lamdamasigi mama oibi nupi singna setlamba phane khara nupi manbi singda yenthokpani nupi manbi singna nupi oina hinglubagi damakta thengnari bisai thengsing asi mapa naidi mimang da khongoinaba maram chadana phubiba tholiba thawdo adubu khamjinba themjinbagi muhuta akoi bida laidiba miyam sangduna hena Phujilli asigumba thawdo asi aikoina tattana thengnari masi Leibak Thibani khwaidigi hena Leibak Thibani nupi manbi sing iramda masigi laihau do pokpo miyoy amagum uba ngamdabasini thokliba thawdo khudimak nupi manbi singna nupi oina hingluba haibadi phanek setru natraga nupi gi phije selaga mapan thoklubagi ni haiki mangna makhatana hai aikoina thengnaribu otnaiba si kunaina thamliba pamadi pi gi haksang bu kuyum oiriba phijet asigi suyamna mari laini maram asina nupi kanglup maruoina mama oibi kyana nupi manbi singi nupi gi saktamasibu thauna hapiba mathautai mama kaya gi asengba thawjal amasum minungsi khaktana iramdamasida phidamningai oiba nupi manbi kaya puthokpa ngangmani thawramasigi maruoiba pandamdi phaneng asi khudol torakliba mama oibi kharasina makhoina selamba phanek adubu nupi manbi amada isana yana pithoktuna setlaningba phawriba dugi yamna maruoiba thajabaduni loinana nupi manbi singna phaneng asibu phanglaga khwangda thongba matamda phawriba thawna thajaba amasum nungda forakpa asetpa mari adubuni swaikhe amaramda miyamna ikai khumnariba wari kyagi horakpa moiriba phanek asi nupi manbi singidi saru yaudrabara nupi manbi singna setliba phanek asidi phanek natrabra haina hangladuna lamdam asida leiriba yelhaumi kanglup singa nupi manbi kanglup leinariba tana thanaba yadraba mari ase hena pukning gi oiba mari ama saganabagi damakta ngasigi thoramasi pangthokpani ngasi mama kharadigi fangliba mateng ngasina tungi nupi manbi kya amada thauna haptuna maning tamna khunaida thuklaktuna hingbada mateng kharadi oigani thajai haina santana makhatana phungdokhi makasa tharak poina to papamana executive amade judiciary ani gi marakta aphaba mari thamnaduna sakhwatpa puraknaba miyeng thamli enberen constitution asi check and balance haiba system asida executive judiciary amade legislature ahum pulaga next building gi process asida salaiduna lakpani maramaduna executive amade judiciary ani gi marida aphaba oiduna sakhwatpa puraknaba miyeng thamli haina chief minister enberen phungdurakli Manipur gi High Court na lingkhat kiba sahi mapan subigi palan ngasi Mantri Pukida leiba High Court of Manipur gi auditorium na pangthokre thawramadugi athobu mithunglen oiduna en beren phungdokhibada COVID-19 pandemic na maram oiraga sahi ani henba tamasi thabak paikhatpada ayet oiduna lai haujikti lengana henba thabak kaya paikhatuna Manipur si sokot mangna purakna bonagani masida judiciary na state government mateng panglakani haibigi thajabalai magna makhatana phungdokhibada BJP gi anisuboina paliba government asina consenten tawgadabasi corruption amati draktani amasu Manipur ragi hairiba problem ani asi maru phongna muthakani hauji asi thengnanaba kana honari makhatana sathagani masigi damak law da leiriba punamakna mateng pangbiyo haina judiciary gi puning singsilamkhi makhasa tharak poina to papamana bank tagi loan laukhraga singdabigi hainabi leibisina bank thabak tawningba naharol singda manghangani thabak phangdaba naharol singidamak center amadi state lengana tungan tungan scheme singi makhada piriba loan amasung grant gi senfam sing asuma maikeida sijinaduna afaba entrepreneur amamam oina nabu honagadabani matam sana bank ki loan singdokna naharol singa honagadabani haina jeribam AC gi MLA Muhammad Asabuddin phungdokre national Khadi Commission Board ki makhada Manipur Khadi and Village Industries Board Lamphel Part Imphal na sinduna board asigi office complex ta numit mapani suna satharakiba
PMEGP gi mela loisin gi thoram da MLA na wapam asi phongdorakibani haina su pausna palakli makasa tharak poina to papa man Manipur State Social Welfare Board mudkhragadra mi painare India lenga na warep ama akhanana lauduna volunteerism promote taunana balaiba sigi sadaran miyam gi punsi mahing faganhana ba panam da voluntary organization amasum non governmental organization singda technical amasum financial assistance pinana baduga thoidok hendokna nupi oibising amasum angang singi punsi mahing faganhana ba masum makoi gi sel thongi thagong khathanana ba panamda adungai kumsing inglising amaga samapan yang kai gumdoi da lingkhat kiba Central Social Welfare Board ki makara ladiba Manipur State Social Welfare Board MSCWB ngasidi mari lenaba state authority na thawai bidabadagi mutkhragadara haibagi singnaba sauna lairi khunai sigi thabak loriba tuan voluntary organization singamasum NGO singna fund chang naina thadarakliba Central Social Welfare Board ki makara Manipur gi oina nodal agency ama oiriba state board asi haukibe sei khragi mamangi matam fawda NGO amadi voluntary organization singna salaiba family counseling center nupi singyoeba awareness general program sing as women's hostel walking hostel threat center amasum educational condensed course na singbagi hiram na pakhat program sing state nodal agency ama oina funding gi thabak thoram sing sang naina thadaduna ningthina function tawduna laklambani haina su pausna su makhatana phongdorakli makasa tharak poina to papa munmu pangal community bu lenga ki yekna bu oina uhana bu honarakpa Leibak Thibani ngasi malem gi oina thengnariba COVID-19 gi maraksida amuksu hena kudong thielaba masum sel thungi phibam na nehat piraba masing yamjada ba Manipur khundariba maiti pangal gi mi phamama All Manipur Muslim Development Organization amado All Manipur Pangal Farmers Development Organization AMPFDO Pangal Youth Friend PYF United Muslim Women's Organization UMWO amasum All Lilong Farmers Association Alpha Loop singasiga punna satminari basinga mifam ama amdogi mayai loisang da famduna hauji thengnari mayai kaba nisa yonba saba sibo punna thingminaduna lainga na lokholakli ba khongthang sida maitai pangal singi loop singna punna thengna ba galoina na mateng pangminana ba haina wore lokre haukiba taragantu suba general election na tungan political party kharada bot thengna khraba matungda candidate kharana election loi khraba matungda leibak kaibiya ba musum communal oiba dharma gi lusing kyabo singnaduna Manipur paliba government asibu yekna ba magumna uhalakpa si yamna Leibak Thibani makhatana tawbiraktana ba maitai pongal singi loop singna apel torokli makhatana sigumba khudong chaba khara khalaga toroklabadi madugi afafata masana daital pujagadabani amasum sothana leihoraba Manipur khunaida leminariba maitai pongal gi thak wangkathanduna Manipur asi thongmarna sakotnaba khotnaminasi BJP gi yamna fajakraba सबके साथ सबका विश्वास सबका प्रयास है वाखलों हौजी मणिपुर गवर्नमेंट लाइंगापद माइनॉरिटी मैते पंगल सिंगी कैबिनेट मिनिस्टर अमा हापियो हाइना सीएम के पुनिंग मसीमत मणिपुर की सिंगतम मिते पंगल कुकी मसुनागा नुक्सी सानना मानना सीएम बिरेना उत्पीरकनी हाइना अमदोगा समिनरिबा मैते पंगल सिंगी लुपसिंगना थाजे हाइना पाउसना मखाताना सुपलकली दुगा हौजी कोइना दि म्याम पाउस मतांग से लुसिनजरगे मसुम पाथोक सगिब सोगिब लांखिब यारो सिमेम ngafigani matam gi oba maru ebi pauk sing म्याम द लेफ्ट लाइटन अपडेट पिजरके हाइना सु चैनल सी मेकेडिगिस म्याम न थमजरी एंड थैंक यू